Կ'ողջունեմ ձեզ Բարի Հովիւի ձայնը յայտագրով, սիրելիներ։ Որքան կը գնահատենք ձեր բարի խօսքերը, շնորհակալութեան խօսքերը, որ մեզի կը հեռաձայնէք եւ կ'ըսէք։ Շատ շնորհակալ ենք, որ այս channel-ը ունինք, այս առիթը ունինք, որպէսզի Աստծոյ համար ծառայենք։ Այո, Վարդգէս, դուն ալ բարի ես եկած։ Thank you, շնորհակալ եմ։ Ես կ'ուզեմ Աստծոյ շնորհակալութիւն յայտնել, որ զանազան միջոցներով ալ կարող են Աստծոյ խօսքը քարոզել, թելեվիզիոնով, ռադիոյով, եւ մենք ունենք նաեւ YouTube-ը, ուրեմն անոնք, որոնք ինտերնետ ունին, գնան ինտերնետ բանալ YouTube-ը եւ search bar-ի մէջ գրեցէք Ազատեան Վարդգէս, քլիք ըրէք եւ այնտեղ մեր բոլոր վիդեոները երեւան կու գան, ամէն մէկ վիդեոյին ճիշդ դիմացը իր title-ը կայ, թէ ինչ նիւթ է այդ խօսուելիք նիւթը, վիդեոն ինչ պիտի տեսնէք, այնպէս որ դիւրօրէն չէ որ որեւէ մէկումը քլիք կ'ընէք։ Ահագին վիդեոներ կան, կրնաք ամէն օր, ամէն օր դիտել ձեր ուզած ժամուն եւ ուզած օրը։ Միշտ էլ թելեվիզիոնէն մենք կը խօսինք շաբաթը մէկ անգամ, կիրակի օր ժամը 10:30-ին Ամրայի միջոցաւ։ Ուրեմն, եթէ դուք ունիք բարեկամներ, որոնք կարող չեն թելեվիզիոնով մեզ դիտել, անոնց ըսէք թէ կարելի է ինտերնետի վրայ մեզ դիտել, թող բանան YouTube, ինչպէս ըսի, Ազատեան Վարդգէս թող գրեն եւ այնտեղը կրնան դիտել։ Ամէն։ Ժամանակն է, որ մեր նիւթին սկսինք, սակայն կ'ուզենք Աստուծոյ օրհնութիւն խնդրել։ Աղօթենք։ Ողորմած ես, գթած ես, սիրով լեցուած Աստուած ես։ Տէր, որքան շնորհակալ ենք այս գեղեցիկ առիթին համար, որ մեզի կու տաս եւ ժողովուրդին։ Կը խնդրենք, որ օրհնես այս պահը, մեզի հետ ըլլաս, մեզի Սուրբ Հոգիով լեցնես, եղբօրս, ինծի եւ ժողովուրդին ալ, որպէսզի արթննան եւ հասկնան քու կամքդ։ Կը խնդրեմ, որ յիշես հիւանդները, սգաւորները, նեղութեան մէջ եղողները, պատերազմը որ կ'ըլլայ, Տէր, բոլորիս դուն օգնէ։ Տէր, ասոնք նշաններ են, որ աշխարհը պիտի վերջանայ եւ դուն պիտի գաս։ Կը խնդրեմ, մեր բոլորին անունները կենաց գրքիդ մէջ գրէ, որպէսզի դուրսը չմնանք։ Օրհնէ այս պահը, Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Աստուծոյ օրէնքը եւ Մովսէսին օրէնքը։ Պաստառին վրայ այսպէս գրուեցաւ։ Կը ցաւիմ ըսելու, որ շատ շատեր կ'ըսեն առանց վախնալու եւ Աստուծոյ օրէնքը վերջացաւ խաչափայտին վրայ։ Այսպէս կ'ըսեն։ Անիկա Մովսէսի օրէնքն է, հրեաներուն եւ այլն։ Բայց օրէնքը կը կատարեն, եթէ գողութիւն ընեն, սպանութիւն ընեն, կը պատժուին, այնպէս չէ՞։ Ինչ կ'ըսեն չեն հասկնար, առանց սորվելու, առանց Աստուածաշունչը կը վիճաբանին եւ Աստուծոյ կը վշտացնեն։ Կ'ուզեմ կարդալ Կողոսացիս 2:16-րդ համարը։ Ուստի, ալ մէկը թող չդատէ ձեզ ուտելու կամ խմելու, կամ տօներու, կամ ամսագլուխներու, կամ շաբաթներու խնդրով, որոնք գալու բաներուն շուքն են, բայց բուն մարմինը Քրիստոսն է։ Ուտելու, խմելու, շաբաթներու։ Ո՞ր մէկ շաբաթներու։ Այն տօնական շաբաթներուն համար, որ Աստուած ըսաւ. «Ձեր շաբաթներէն զզուած եմ»։ Տօնական շաբաթներ ըրած էին, հանգստութիւն կ'ընէին, բայց սխալ շաբաթ է։ Այդ շաբաթը անոնցմէ է, որ Աստուած զզուեցաւ, բայց եօթներորդ օրուայ շաբաթը օրհնուած է, սուրբ է, անիկա չի փոխուիր եւ ոչ Աստուած անկէ կը զզուի, որովհետեւ ինքը օրհնեց եւ սրբեց, եւ մեզի ալ պարտադրեց, որ մենք ալ շաբաթը սուրբ պահենք։ Այս նիւթը երկար է, եղբօրս պիտի յանձնեմ, որ ինքը աւելի լաւ բացատրէ։ Այո, Վարդգէս։ Իրականութեան մէջ մեր այսօրուայ սերտելիք նիւթը ոչ թէ դժուար է, հապա որ քարոզիչներ կը խորհին, որ եթէ աս նիւթը համարը կարդան, իրենք կարող պիտի ըլլան ցոյց տալ իրենց անդամներուն, որ շաբաթը վերջացաւ եւ շատ մը օրէնքներ փոխուեցան եւ հին կտակարանը լաւ գիրք մը չէ, ինչպէս որ է Նոր Կտակարանը։ Ուրեմն ես նորէն կ'ուզեմ կարդալ Կողոսացիս գիրքը եւ տեսէք, թէ այնտեղ ինչ գրուած է։ Շատ խիստ գիրք մըն է, սկիզբէն մեզի այնպէս կը թուի անհասկնալի է, բայց պիտի պարզենք։ Ուրեմն գրուած է 2-րդ գլխուն, 14-րդ համարէն պիտի կարդամ։ Ու հրամաններով եղած մեզի հակառակ եղող ձեռագիրը, որ մեզի դէմ կը կենար, ջնջեց։ Այսինքն Յիսուսի մահով ջնջուեցաւ, ջնջեց, զանիկա մէջտեղէն վերցուց ու խաչապայտին վրայ գամեց։ Հրամաններով եղած մեզի հակառակ եղող ձեռագիրը։ Ուրեմն քարոզիչներն, ահա, տեսնէք, որ Հին Կտակարանի մէջը օրէնքները մեզի հակառակ էին, եւ մարդիկ, որ պահեցին, չկրցան պահել, որովհետեւ մեզի հակառակ էին։ Ուրեմն, ի՞նչ ըսել կ'ուզէ Պօղոս առաքեալ։ Կ'ըսէ, այն հրամաններով եղած մեզի հակառակ եղող ձեռագիրը։ Իրականութեան մէջ սապէս պէտք է բացատրուի։ Աստուած մի քանի տեսակ օրէնքներ հաստատեց, ուրիշ խօսքով, մի քանի դասակարգի օրէնքներ կան։ Մէկը Մովսիսական օրէնքն է կամ ծիսական օրէնքն է, թէ ինչպէս տաճարի մէջ պէտք է աշխատէին, ինչպէս ծառայութիւն պէտք է ընէին, ասոնք ծիսական օրէնքներն են։ Ուրեմն ասիկա կերպերէն մէկն է, օրէնքներէն մէկն է, որ Աստուած, հրահանգներէն մէկն է, ուրիշ խօսքով, որ Աստուած տուաւ Մովսէսի։ Երկրորդը դատական օրէնքն է, թէ դատաւորներ ինչպէս պէտք է դատէին յանցաւորը եւ վարձատրէին ան որ իրաւունք ունէր։ Ուրեմն դատական օրէնք էր սա։ Ամէն մարդու օրէնք չէր, դատաւորներու օրէնք էր։ Օրինակ համար, երբ Աստուած կ'ըսէ դատաւորին աչքի տեղ աչք, ուրեմն աչքը պէտք է սահմանուի, որչափ կարեւոր է մարդուն համար, եւ մեր երաւ աչքը տանեց, ուրեմն որչափ տուգանք պէտք է տայ, անոր համեմատ տուգանք պէտք է տայ։ Վնասիդ համեմատ տուգանք պիտի տաս։ Օրինակ համար, եթէ ըսենք, թէ մոլ գացած ես եւ խճողի մէջ մէկու մը ուսդ, մէկու մը ուսին դպաւ։ Օ, sorry, կ'ըսես, ներողութիւն, կ'անցնիս կ'երթաս։ Բայց եթէ պատահէր, որ ուսին դպար եւ մարդը կամ կինը գետին ինկաւ, չես նայ ըսել sorry, չես նայ ըսել։ Համեմատական ցաւակցութիւն պէտք է յայտնես։ Տեսնէք ինչ է։ Դատաւորներ ասի պէտք է որոշէին, երբ որ մէկը ըսէ, ես կամաց մը ուսին դպայ սխալմունքով։ Անի չի կրնար քեզի դատել, եթէ բերէ դատաւորը, ասի սխալմունքով բանն է, բայց ինծի զարկաւ, այո, առանց գիտնալու, բայց ես գետին ինկայ, վիրաւորուեցայ, հիւանդանոց գացի, ուրեմն դատաւորը կ'ըսէ, ուրեմն զգոյշ պէտք է ըլլայ մէկը, ուրեմն դուն ասոր ծախսերը պէտք է հոգաս։ Տեսնէք, միայն sorry, միայն ներողութիւն ըսելը չի բաւեր, համեմատական պէտք է ըլլայ, ուրեմն ասիկա դատական օրէնքով պէտք է դատուի։ Ձեռքի տեղ ձեռք, աչքի տեղ աչք, համեմատական վարձատրութիւն, վնասուց հատուցում պէտք է ըլլայ։ Ուրեմն Աստուած դատական օրէնքներ ալ տուաւ։ Իսկ երրորդը առողջապահական օրէնքներ տուաւ։ Այսինքն, Աստուած ըսաւ, ասինչ բաները կերէք, բայց ասինչ բաներ ուտելիքները մի ուտէք։ Մեր լաւութեան համար։ Ատյոտ եթէ զաւակդ իր բերանը սխալ բան մը դնէ եւ ուտէ, դուն չէիր ուզեր ատ սխալ, ատ ուտելիք քու զաւակիդ ձեռքէն առնել, արգիլել։ Նոյնպէս Աստուած կ'ըսէ, աս վնասակար բաները մի ուտէք, աս օգտակար բաները կերէք։ Ուրեմն առողջապահական օրէնքներ դրաւ։ Նաեւ տուաւ բարոյական օրէնքը, որ տասնաբանեայ օրէնքն է։ Եւ Աստուած ըսաւ, տասնաբանեայ օրէնքը տապանակին մէջը դիր, որ կը նշանակէ ատիկա յաւիտենական է։ Իսկ Մովսէսին գրած օրէնքները տապանակին քովը դիր։ Ինչո՞ւ տապանակին քովը պէտք է դրէր, որովհետեւ անիկա ժամանակաւոր էր։ Օրինակ, Իսրայէլ կորսնցուց իր անկախութիւնը, ուրեմն դատական օրէնքը իրմէ առնուեցաւ։ Ինքը այլեւս դատաւոր չունէր, օտար ազգերը կը դատէին իրեն։ Ինչպէս որ առաքեալներուն ալ մահուան դատապարտեցին ոչ թէ հրեաները, հապա հռոմէացիները։ Անկէ առաջ բաբելոնացիները դատապարտեցին։ Անկէ յետոյ մարերը եւ պարսիկները, յոյները եւ այլն։ Ով որ իշխանութեան տակ ես, ան քեզ կը պատժէ։ Ուրեմն այսպէս տեսնենք, որ Մովսէսին օրէնքները, գրած օրէնքները տապանակին քովը դրուեցան եւ ոչ թէ տապանակին մէջը։ Միայն տասնաբանեայ օրէնքը տապանակին մէջ դրուեցաւ եւ գրուած է, որ տասնաբանեան յաւիտենական է, ինչպէս Աստուած յաւիտենական է։ Ամէն։ Տասնաբանեան սուրբ է, ինչպէս Աստուած սուրբ է։ Այն բոլոր մակդիրները, որ Աստուած ունի, սուրբ է, յաւիտենական է, բարի է, տրուած են նաեւ օրէնքին, որովհետեւ տասնաբանեայ օրէնքը կը յայտնաբերէ կամ կը ցուցադրէ Աստուծոյ նկարագիրը։ Հիմա Մովսէսական օրէնքին մէջ օրէնքներ կային, որոնք պիտի փոխուէին։ Որո՞նք էին այդ օրէնքները։ Ծիսական օրէնքը։ Եւ գրուած է, որ երբ որ Յիսուս մահանար, շատ մը բաներ պիտի փոխուէին։ Օրինակի համար գրուած է, որ երբ Յիսուս մահանայ, զոհ ընելը պիտի դադարի։ Այո։ Այլեւս զոհ ընելու պէտք չկայ։ Պատարագը պիտի դադարի։ Անկէ առաջ պէտք էր պատարագ, անկէ առաջ պէտք էր զոհ ընել։ Բայց Յիսուսի ժամանակ, ամէն Յիսուսէ յետոյ, ուրիշ խօսքով, Յիսուսի մահէն յետոյ անոնք դադարեցան։ Բայց շատ հրեաներ կային, որոնք առաքեալներու քարոզչութիւնով, առաքեալներն ալ հրեաներ էին, առաքեալներու քարոզչութիւնով քրիստոնեայ եղան, եւ տրուած ըլլալով, որ իրենց մանկութենէն վարժուած էին զոհ մատուցանել եւ որոշ արարողութիւններ ընել, օրինակ, հաց ուտելէ առաջ պէտք է լուացուէին, ոչ թէ առողջութեան նպատակաւ, առողջապահական նպատակաւ չէ, հապա ծիսական արարողութիւն պէտք է ըլլար։ Ինչպէս որ մուսուլմաններն ալ իրենց ձեռքը այսպէս հինգ անգամ կը մաքրեն, կը լուան այսպէս, յետոյ կ'աղօթեն, պէտք է մաքրուին։ Ուրեմն, հրեաներն ալ ծիսական օրէնքներ ունէին, քահանաները ծիսական օրէնքներ ունէին, որոնք պէտք է կատարէին։ Ուրեմն, ինչո՞ւ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ անոնք ձեզի դէմ են, որովհետեւ պատուիրանքներուն չի հնազանդեցան, ուրեմն այդ պատուիրանք իրենց դէմ վկայ եղաւ։ Բուն այս մէջբերումը, որ Պօղոս առաքեալ այստեղ ըրած է, գրուած է Երկրորդ Օրինաց, ես պիտի ուզեմ բանալ եւ կարդալ, ուրեմն Երկրորդ Օրինաց, եթէ բանաք, 31-րդ համարը, ամին 31-րդ գլուխը, եւ կարդանք 26-րդ համարը, եւ քիչ մը աւելի լաւ պիտի հասկնանք։ այս օրէնքին գիրքը առէք ու զանիկա ձեր Տէր, ներողութիւն, ձեր Տէր Աստուծուն ուխտի տապանակին քով դրէք։ Տեսնէք, տապանակին քով դրէք, որպէսզի հոն քեզի դէմ վկայութեան համար ըլլայ։ Հիմա աւելի պարզ է, անտեղ դրուեցան վկայութեան համար ըլլալու, այսինքն, կը նշանակէ, եթէ դուն չի պահես, այդ օրէնքը քեզի դէմ վկայ պիտի ըլլայ։ Գրուած է Մատթէոսի 24-րդ գլխուն մէջ, որ աւետարանը պիտի քարոզուի վկայութիւն ըլլալու։ Ի՞նչ կը նշանակէ վկայութիւն ըլլալու։ Այսինքն, երբ որ աւետարանը քարոզուի, դուն լսես աւետարանը եւ չի հնազանդիս աւետարանին, դու կեանքդ չի նուիրես Աստուծոյ խօսքին, այդ աւետարանը քեզ պիտի դատապարտէ, քեզի հակառակ պիտի ըլլայ, քու դէմդ պիտի ըլլայ։ Ինչպէս որ իսրայելացիները Աստուծոյ օրէնքը չի պահեցին, ուրեմն այդ տապանակի քով գրուած օրէնքները իրենց հակառակ եղան։ Բնական է։ Յիսուս ալ, որ խաչուեցաւ, գրուած է, որ իրեն հնազանդողներուն փրկութեան պատճառ եղաւ, իսկ չհնազանդողներուն կործանման պատճառ։ Տեսնէք, Յիսուս ալ մեզի հակառակ կ'ըլլայ, եթէ մենք իր օրէնքները չպահենք։ Իսկ եթէ պահենք, մեզի բարեկամ կ'ըլլայ։ Հրեաները այդ օրէնքը չէին պահած, ուրեմն այդ օրէնքը, Մովսէսի օրէնքը իրենց հակառակ էր։ Ատյոտ կառավարութիւնը, որ կ'ըսէ, գողութիւն մի ըներ, եթէ ընես բանտ պիտի երթաս, որո՞ւն հակառակ է, գողին հակառակ է։ Ինչ լաւ պիտի ըլլայ, իրաւացուց ազատ ես գողութիւն ընելու, գողերը իրենց ուզածին չափ գողնային, կը յափշտակէին, ամէն ինչ կ'ընէին։ Բայց այդ օրէնքը գողին դէմ է։ Բայց ինծի եւ քեզի դէմ չէ, ինչու որ մենք արդէն չենք գողնար։ Այդ օրէնքը մեզի դէմ չէ, մեզի հակառակ չէ, բայց եթէ գողութիւն կ'ընենք, մեզի հակառակ է։ Ուրեմն, հրամաններով եղած ձեռագիրը, որ ձեզի հակառակ կեցաւ, ուրեմն առաքեալը ըսել կ'ուզէ, դուք չի պահեցիք այդ օրէնքը, որ վկայութեան համար էր, ձեզի դէմ եղաւ։ Տեսնեմ որքան պարզ է, բայց քարոզիչները աս համարը կ'առնեն եւ իրենց անդամներուն ըսեն, որ նայէ, այդ օրէնքը մեզի դէմ է։ Աստուածաշունչ Հին Կտակարան մեզի դէմ է։ Մենք միայն նորին հաւատանք, հինը մոռնանք։ Բայց հինն ալ նորն ալ այդպէս գրուած է։ Աւետարանը ըսէ պիտի քարոզուի վկայութիւն ըլլալու։ Չ'ըսեր աւետարանը պիտի քարոզուի եւ ամէն մարդ պիտի փրկուի, այդպէս բան գրուած չէ։ Վկայութիւն ըլլալու։ Հիմա մենք որ կը խօսինք Աստուծոյ խօսքը, վկայութիւն է։ Եթէ դուն կը լսես Աստուծոյ խօսքը եւ կ'որոշես չի հնազանդիլ, մեր այսօրուայ խօսածը քեզի դէմ պիտի ըլլայ, քեզի հակառակ պիտի ըլլայ։ Բայց եթէ հնազանդիս, Աստուծոյ կամքը ուզես փնտռել եւ կատարել, քու փրկութեան պատճառ պիտի ըլլայ։ Տեսնեն, Քրիստոս այդպէս է, եթէ ըսէ մէկը իմ վրաս իյնայ, կը կտրուի։ Բայց եթէ ես իյնամ իր վրայ, կը փոսորեմ։ Փոսորեմ, ասենք, չաթ ու փշուր կ'ընեմ։ Բայց եթէ մենք յան մեր հոգին կը կտրուի, կը խոնարհինք, տարբեր է։ Ուրեմն Քրիստոս միաժամանակ մեր օրհնութիւնն է եւ մեր անէծքն է։ Եթէ ընդունինք, մեր օրհնութիւնն է։ Եթէ չընդունինք, մեր անէծքն է, մեզի պիտի վերջացնէ, պիտի կորսնցնէ։ Անոր համար ըսուած է, որ դատավարութիւնը Քրիստոսի յանձնուեցաւ, Որդի մարդոյ իշխանութիւն ունի դատաստան տեսնելու։ Ինչո՞ւ դատաստան պիտի տեսնէ։ Իրեն չհաւատացողները պիտի պատժուին։ Ուրեմն Աստուածաշունչը կը դառնայ մեր դէմ։ Բարի Աստուածաշունչը մեր դէմ կը դառնայ։ Եթէ չի կատարենք։ Եթէ չի կատարենք։ Իսկ եթէ կատարենք, մեր փրկութեան պատճառ կ'ըլլայ։ Այո, ամէն։ Ուրեմն Պօղոս առաքեալը ըսած է, Այն հրամաններով եղած ձեռագիրը, որ ձեզի հակառակ էր, ինչո՞ւ հակառակ էր, որովհետեւ չի պահեցիք։ Եթէ պահէիք, դուք օրհնուած պիտի ըլլայիք։ Բայց ձեր յուսահատելու պէտք չկայ, Յիսուս նորէն կրնայ փրկել ձեզ։ Անգամ ողջ էք։ Եւ յետոյ կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Ուրեմն մէկը ձեզ թող չի դատէ շաբաթներու համար, ուտելու եւ խմելու մասին»։ Ո՞ր մէկ շաբաթներուն կ'ակնարկէ։ Ծիսական։ Նայեցէք, շաբաթ բառը կը նշանակէ հանգստութեան օր։ Հրեաները տօնական օրեր ունէին, որ ատեն Աստուած ըսէ. «Մի աշխատիք, գացէք, ուրախ եղէք, տօնեցէք այդ օրը»։ Օրինակ, տաղաւարաց տօնը կար, երբ ես փոքր էի, կը յիշեմ, այն օրը երբ որ կար, մենք լեռները կ'երթայինք, եւ մեր մաման մեր ճաշը հետերնիս կը բերէին եւ լերան վրայ կ'ուտէինք։ Հայկական տօն մըն էր։ Հիմա Ամերիկայի մէջ տօներ կան։ Այո։ Ուրեմն այդ տօները շաբաթ կոչուած են։ Ինչո՞ւ։ Հանգիստ ես։ Որովհետեւ գործի չեն եղած, ասած, մի երթաք գործի։ Ես ձեզի հայթայթեմ ատ օրուայ ուտելիքը, մի երթաք։ Եւ անոր համար շաբաթ կոչուած էին այդ օրերը։ Հիմա կ'ըսէ Յիսուս, որ այդ շաբաթները վերջացան, այդ տօնական, ինչո՞ւ, այդ տօնական օրերը կը խորհրդանշէին, կը մատնանշէին Քրիստոսը։ Քանի որ Քրիստոս մեռաւ, այլեւս ծիսակատարութիւն ընելու, պատարագ ընելու, տօնական օրեր պահելու պէտքը չկայ։ Արդեօք երբ մենք երկինք երթանք, ապրիլ 24-ը հայերս պիտի տօնե՞նք։ Անշուշտ ոչ։ Արդեօք մեր եկեղեցական տօները պիտի տօնե՞նք։ Ոչ, պիտի չի տօնենք։ Աստուած մեզի իր տօները պիտի տայ։ Ամէն։ Եւ բոլոր ազգը անոր ատիրա պիտի տօնէ։ Չենք գիտեր ինչ տօներ կան, բայց գրուած է, որ շաբաթը, եօթներորդ օրը պիտի պահուի ամէն շաբաթ։ Տեսնէք, ատի ուրիշ է, միւսներուն հետ չի խառներ, միւսը տօնական օր է, եւ տարին մէկ անգամ կու գայ այդ տօնը, եւ որեւէ օր կրնայ գալ։ Թուականով կու գայ, աս ինչ օրը, օրինակ, քաւութեան օրը, եօթներորդ ամսուն 10-րդ օրն է։ Այս տարի կրնայ հինգշաբթի ըլլալ, գալ տարի կրնայ երեքշաբթի ըլլալ։ Ուրեմն ոչ հինգշաբթին սուրբ է, ոչ երեքշաբթին սուրբ է։ Երբ որ վերջացան ասոնք, ամէն ինչ վերջացաւ։ Անոր համար, կ'ըսէ, երբ որ Յիսուս մեռաւ, տաճարին վարագոյրը, որուն ետեւ քաւութիւն կ'ըլլար, մեղքերու քաւութիւն կ'ըլլար, եւ տաճարին գաւիթը ու զոհը կը մատուցուէր, ամէն ինչ վերջացաւ։ Վարագոյրը, կ'ըսէ, վերէն վար ճեղքուեցաւ, եւ մէկը չէր կրնար առաջուան պէս խուսափիլ, վախնալ։ Առաջ, եթէ մէկը պատահէր, նոյնիսկ քահանան, եթէ պատահէր վարագոյրը բանալ, միւս կողմը նայէր, կը մահանար։ Բայց հիմա վարագոյրը պատռուեցաւ։ Վերջացաւ։ Երբ որ Յիսուս մեռաւ, կարդացէք Մատթէոսի 27-րդ գլխուն 51-րդ համարը, վարագոյրը վերէն վար ճեղքուեցաւ, տաճարը երեւցաւ, եւ մէկը չի մեռաւ։ Ամէն ինչ վերջացաւ։ Սրբութիւնը գնաց։ Այո։ Ուրեմն տեսնէք, սիրելիներ, որ պէտք չէ մենք որպէս քարոզիչներ խաբենք մեր անդամներուն, ըսեն. «Ահաւասիկ գրուած է, որ շաբաթի մասին պէտք չէ դատապարտեն»։ Ինչո՞ւ պէտք, որովհետեւ այդ հրեաները նոր քրիստոնեայ եղած էին, վարժուած էին իրենց տօները տօնել, անմիջապէս չէին կրնար մոռնալ։ Պօղոս առաքեալը. «Մի դատէք, եթէ կ'ուզէ տօնէ, թող տօնէ»։ Ասէ, վնաս մը չկայ, վնաս մը չկայ, թող տօնէ։ Աստուծոյ չի նեղացներ, պարզապէս ատ օրը պիտի չաշխատի, թող չաշխատի, եթէ չուզեր աշխատիլ, վնաս մը չկայ։ Մի դատէք, յետոյ ատ անձը կ'անդրադառնայ, կը սորվի աւելի, կը վարժուի, չի պահեր։ Բայց հիմա որ նոր քրիստոնեայ եղած է, վարժուած է, ուրեմն մի դատէք զինքը, մի նեղացնէք։ Որքան պարզ է, տօնական օր է ատիկա, կ'ուզէ պահել, թող պահէ, չուզեր պահել, թող չի պահէ, արժէք չունին, որովհետեւ Յիսուս բերաւ, այդ օրերը ուրեմն վերջացան։ Սիրելիներ, պէտք է Աստուածաշունչը մենք լաւ կարդանք, ասել ինչպես կարդացի Կողոսացիս գիրքի մէջը, որ ձեզի հաճելի է, նոյն այդ խօսքը առնուած է 2 Կորինթացիս 31-րդ գլխուն, 26-րդ համարէն, ուր կ'ըսէ. «Ձեզի դէմ վկայութեան համար էր այդ օրէնքը»։ Հնազանդիս, լաւ է քեզի։ Չի հնազանդիս, լաւ չէ քեզի։ Օրինակը, որ բերի ձեզի գողին համար, միտքերնիդ պահեցէք։ Մի գողնար պատուիրանը դէմ է գողին դէմ։ Գողը կ'ուզէ այդ պատուիրանը չնչուի։ Այո։ Եւ եթէ չըլլայ այդ պատուիրանը, իրաւացիօրէն չի կրնայ պատժել։ Չի կայ անանկ օրէնք մը։ Բայց կայ այդ օրէնքը, ուրեմն գողը ի՞նչ կ'ընէ, զգոյշ կ'ըլլայ, որ չի բռնուի։ Ուրեմն մենք ալ, երբ Աստուծոյ օրէնքին դէմ կը գործենք, կը բռնուինք, որովհետեւ Աստուած կը տեսնէ։ Ինչպէս որ եղբայրս ըսաւ, տօնական օրեր։ Արդեօք եթէ երկինք երթանք տօնական օր, ապրիլ 24 չի կայ։ Բայց հոս Եսայի 66-րդ գլուխի մէջ կ'ըսէ. «Եւ ամէն նոր լուսնի տօնին եւ ամէն շաբաթ բոլոր մարդիկ իմ առջեւս երկրպագելու պիտի գան», կ'ըսէ Տէրը։ Ուրեմն ամէն շաբաթ երկրպագելու պիտի երթանք։ Տօն կայ։ Եօթներորդ օրը հանգստութեան օր է, մեր մարմինները թող հանգստանան եւ Տէրը ուրախացնենք, Տէրը փառաւորենք։ Այսպէսով կ'ուզենք վերջացնել, դարձեալ կրնաք մեզի հեռաձայնել, եթէ հարցումներ ունիք, YouTube-ը չի մոռնաք, մեր հեռաձայնները չի մոռնաք եւ մենք պատրաստ ենք ձեզի գոհացնելու։ Եթէ գրքոյկներ կ'ուզէք, հեռաձայնեցէք, շատ գրքոյկներ ունենք մեր քով, ձեզի կրնանք տրամադրել։ Այո, պէտք է, սիրելիներ, իրարու հետ չի շփոթենք ծիսական օրէնքները եւ բարոյական օրէնքները։ Բարոյական օրէնքը յիշենք, որ դրուեցաւ տապանակին մէջը, իսկ մովսիսական օրէնքը դրուեցաւ տապանակին քովը, որովհետեւ ատիկա ժամանակաւոր էր։ Ամէն։ Ուրեմն ցտեսութիւն ձեզ, դարձեալ կը հանդիպինք։ Տէրը ձեզ հետ ըլլայ, սիրելիներ, Աստուծոյ օրհնութիւնը միշտ ձեր վրայ ըլլայ եւ լաւ սերտենք Աստուածաշունչ, աղօթքով, աղաչանքով Աստուծմէ խնդրենք, որ մեր միտքերը լուսաւորուին, որովհետեւ եթէ միակողմանի սերտեն, ինչպէս որ հազիւ, ահա, գրուած է, որ հին կրակը մեզի դէմ է, ատեն մենք շատ բան կը կորսնցնենք։ Թող լաւ սերտենք Աստուածաշունչը, թող ձեր ուսուցիչը Քրիստոս ըլլայ, աղօթեցէք իրեն եւ ան ձեզի կ'առաջնորդէ։ Տէրը ձեզ հետ ըլլայ։ Ամէն։